Иналукааша аԥсуа поет Баграт Шьынқәба еицырдыруа иҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах» раԥхьаӡа акәны акьыԥхь абеит 1974 шықәса рзы ажурнал «Алашара» адаҟьақәа рҿы. Спектакльк аҳасабала асценаҿы иара уажәоуп ианықәыргылаз. Аубых жәлар 19-тәи ашәышықәсазы изҭагылаз арыцҳареи атәым дгьыл ахь мчыла ианырышьҭуаз ирхыргоз агәаҟрақәеи зныԥшыз аҩымҭа асценаҟны ақәыргыларазы агәаӷьра аҭахуп. Аҩымҭа афырхацәа рцәаныррақәа асценаҟны раарԥшра даараӡа иуадаҩуп, избанзар «Ацынҵәарах» ари ҭоурыхуп, трагедиоуп. Имариам уи ахәаԥшцәа рызнагара. Агәаҟреи агәырҩеи ахьидырҩуаз акгьы снеигәырӷьарц иҟазаап, баба. Сашҭа иҭалаз дазусҭоу? Иухьӡу, дад, иухьуеи? Шьарах сыхьӡуп. Аԥснынтәи саауеит. Кәаӡба Луман-иԥа сыхьӡуп. Аԥсны акультура, доуҳатәгьы культура ус дуӡӡа ҟалеит. Режиссура, актиорцәа, ари Заурҟан ихәмарра сылаӷырӡ аанагеит, сирҵәуеит. Ари еиԥш акыр ҵуеит исымбеижьҭеи. Анцәа иныҳәа ҭабуп расҳәарц сҭахуп. Ус дуӡӡа ҟалеит, ари аҭоурых ахь ииасыр, акультура аус дуӡӡа ҟалеит. Аубых жәлар ртрагедиа атәы зҳәо ароман «Ацынҵәарах» еиҭагоуп акымкәа-ҩбамкәа атәым бызшәақәа рахь. Ас еиԥш еицырдыруа, аҵак ду змоу аҩымҭа асценаҟны режиссиорк иаҳасабала раԥхьаӡа акәны иқәиргылеит аҿар ртеатр актиор Алиас Аҩӡба. Иубаратәы иҟан асценаҟны имҩаԥысуаз ахәаԥшцәа зегьы ргәаҵаҟынӡа ишнеиуаз. Дарбанзаалак актиор изы аспектакль ахәаԥшҩы ишидикыло даара аҵак ду амоуп. Сара сахьахәаԥшуа апремиера бзиаӡаны имҩаԥысит ҳазысыԥхьаӡоит. Ҳактиорцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегь нарыгӡеит, ахәаԥшҩы ибзиаӡаны идикылт. Игәаӷьуацәан ҳәара аҭахума, иара аспектакль хсааҭк ицоит. Абри зегьы рҷыҭбжь мыргаӡакәа, иахьаҭахыз рнапы ианырҟьо, иахьаҭахыз рыԥсы ӡаны абас ирыдыркылеит, аҵыхәтәан ршьапы иқәгыланы ԥыҭраамҭакгьы ҳаурыжьӡомызт. Гәахәара дуӡӡоуп ҳәара аҭахума са сзыҳәан, макьана уажә схаҭыԥ аҟны имааиӡац лкаақәак ҟасҵаратәы, аха зегь акоуп, имҩаԥысит ибзиаӡаны ҳәа сгәы иаанагоит. Хсааҭк ирылагӡаны ицоз аспектакль ахәаԥшцәа иргәаланаршәеит ҳажәлар ирхыргаз амҳаџьырра, уи иацыз агәаҟрақәа, аха еицҿакны зегьы ирҳәоз акакәын: «Ацынҵәарах» еиԥш иҟоу аҩымҭақәа лассы-лассы иқәыргылалатәуп атеатр асценақәа рҟны. Сара сеигәырӷьоит, нас, абас еиԥш иҟоу аҩымҭа ду, адунеи аҿы еицырдыруа аҩымҭа, адунеи аҿы еицырдыруа ашәҟәыҩҩы авторс дызмоу, аԥсуа театр арепертуар аҿы иахьыҟало. Иҟоуп акык-ҩбак иалукааша, зегь реиҳа раԥхьаӡа инаргыланы Аслан Анқәаб, иара Заурҟан ихаҿсахьа ихәмаруаз, сара еснагь дазгәасҭоит, далыскаауеит, иарбан спектакльзаалак дахьыхәмаруа, иахьагьы иубаратәы иҟоуп, днагәылалаҵәҟьаны ахаҿсахьа абри, абарҭ зегьы ихигеит ҳәа агәрагара уиҭартә еиԥш ахаҿсахьа ааирԥшит. Аспектакль аҿы арольқәа назыгӡоз актиорцәа ракәзар, урҭ ирҳәоит «Ацынҵәарах» раԥхьаӡа акәны ақәыргылара даара аҭакԥхықәра ду шырзацыз, насгьы иазгәарҭоит аҭоурыхтә ҵакы змоу аҩымҭақәа рықәыргылара еиҳа ишыуадаҩу. Сара сыхәда ахь раԥхьаӡа инаргыланы зхаҿсахьа аазырԥшуаз Бараҟа-иԥа Аҳмеҭ ахаҿсахьа, сара егьырҭ инасыгӡақәоз ахаҿсахьақәа излареиԥшым убри ауп, ара емоциа аарԥшра аҭахын, ара гәыкала ацәажәара аҭахын, ара ажәлар зегьы зыниаз зегьы ирхыргаз, ирыхҭысыз зегьы уара ухаҭала убри уалахәызшәа, ухы-уԥсы угәы нақәҵаны, сара убра срылагылазшәа, абас еиԥш абҩыза ацәаныррақәа соуит раԥхьаӡа акәны. Аспектакль анхыркәшаха анаҩс ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьқәа акраамҭа еихсыӷьуамызт. Наала Қаҩԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.